Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko jeudi 6 mars 2025. Haray mi salminii on, on fow, mi lanndike si ɗon e jam. Min miɗo e jam, machallah, jam mo Gineejo on wondi on. Haray miɗo weltanoo on, miɗo jarna on. Partage ji ɗin, c'est incroyable. Vraiment, message ji ɗin no yawde, no woɗɗaade. Haray ko wakkilagol, wata gooto reculu. Nous allons gagner. Insha Allahu Rabbi, en gañoto. Voilà. Haray, si tawi hawri tun, on waɗaali e ɗiɗi, fellitee wondema en gañoto. Wata on waɗu e ɗiɗi. Mi torike on, mi jeejii on. Wata on waɗu e ɗiɗi. Parce que hikkiiɓe yeeso ɓen, ɓe waɗaa e ɗiɗi. Voilà. Haray non ɗoo, hannde, eɗen jogii ɗoo ɗen hannde golle moolanaaɗe. Parce que hanki kadi Baawuri, hanki kadi Baawuri yaltuno. O yaltuno, o wowli. Parce que ɗa anndi toujours ñande mi yaltinno ɗoo ɗen piiji ko o wowli. Mi inni vraiment on tigi haray sika ɗum ɗoo woni tuuta ñanta. Woɓɓe ari ko privé am, ɓe inni lan wo wata mi yennu mo. Wo yo mi critique mo, wata mi yennu mo. Min inni ɓe mi jaɓi. Mi critiquay mo, mi yennataa mo. Mo wowli non huunde, waɗi huunde goo. Haray hannde kadi ɗum ko honno? Jooni haray foy mum ɓay haray haala men kan Allah waɗi ko haala yaajuka. On va chercher des mots, on va utiliser des mots, inchallah Rabbi. Jooni si tawi hawri Baawuri wowli, maa goɗɗo goo wowli ko haana, ɓay haray ko mokobaaɓe kadi woni e jentitaade, en waɗay no ɓe wiiri non, en yennataa hay gooto. Ɓay si innaama on tigi tuuti ñanti, haray jaka yenni, min hari mi annda, miɗo yaafini. Ɓay haray mi annda hari. Si mo innaama tuuti ñanti, min haray, min hari mi sikkaano ko yennoore. Mais ɓay ɓe inni ko yennoore, jooni en utilisay d'autres termes. Jooni, haray hanki kadi o wowli moƴƴa non hanki. Hanki kadi o wowli haa o haari. Donc haray non ɗoo, kala ko o wowli ɗoo ko haana. Kala ko o wowli tawi vraiment hinaa no woniri, en innay tarda. Ɗum ko tarda haray. Voilà. Ta gooto arɗo inna meɗen yenni. Si tawi o feƴƴintini kadi, en wiyay bibi gurdo. Ɗum ɗon haray ko non wonɗen yaarde jooni, parce que français je maɓɓe ɗen, y a trop de, comment dirais-je, de mots ɗi ɓe woni e utilisude pour manipulugol en, fii no haalaaji ɗin feƴƴira. Inchallah Rabbi, enen kadi pular ngal no yaaji. On va chercher les mots, on va utiliser. Voilà. Jooni haray, on y va. Ma en jentitoɗen ɗoo Monsieur Baawuri. Maintenant, par rapport à la question des droits de l'homme. Non, hinaa oo ɗoo taw. Ko oo ɗoo taw. Et tout en commençant par une autre que vous avez lâchée parce qu'il y avait beaucoup de questions sur ce qu'ils appellent l'interdiction de sortie du pays. Ah, si vous écoutez tout ce qui se raconte, vous allez avoir chaque jour 10 000 questions. Je n'ai Hari ɓe posi mo question ji buy. Si ɓe ari o question ɗoo, ɓe inni mo hari question goo no woodi. Ko yimɓe woni e wiide hari déjà fii ko haɗano ɗon yaltugol e leydi ndin kon. O inni wo kanko Baawuri wo, wo sa jentitike ko yimɓe wowlata. Ɓay haray ko journaliste jo, wo ay ɓay 10 000 questions poseteeɗi. Ɓay haray ko yimɓe ɓe wowlata kon fof ko fenaande. Voilà. Haray non, wata on yejjitu, mi anndintina on, ko CNRD wanno décret. Décret ɓe waɗuno. Ɓe inni on décret ɗon, wo ko interdiction yo ministre ɓe ɓen fop yaltu ɗon e le 31 décembre. C'est-à-dire ko kamɓe, ko Mamadi Doumbouya wanno on décret ɗon. Hiwɗen en fop meɗen décret on. Donc ɓe inni sina exceptionnellement mo ɓe autorisé yo yaltu, on tigi yaltata. Donc haray, kanko non o inni non wo sa jewtike ko yimɓe fof woni e wolde, haray vraiment a heɓay 10 000 questions. Awa haray, monsieur Ba Wuri, tarda. Voilà, may. N'ai jamais été interdit de sortir du territoire national. Wo haa hannde o haɗaaka yaltugol e territoire national on. Mon refus de prendre des vacances, c'était à la C'était à la fin de l'année. Wo ko fin d'année. C'était fin décembre. Vous savez, traditionnellement, les uns et les autres ont besoin de souffler pour se réoxygéner et pour être en mesure d'être beaucoup plus efficace. Et comme vous le savez. Oui, donc on dit normalement, traditionnellement, c'est-à-dire, wo haray toujours ɗon anndi, kamɓe gollooɓe, kamɓe, voilà, kamɓe ministre ɓe ɓen, ma gollooɓe, wiyen tun gollooɓe, c'est-à-dire haray mo ɓe no faala ƴettugol vacances ji, voilà, ko fin d'année ji. Donc haray fii heɓugol oxygène kadi, ara hara kadi wonay plus fort, voilà. Oui, j'ai eu l'honneur et le privilège d'avoir un second petit-fils. Wa, o heɓi honneur on, wo heɓugol taaniraawo ɗimmo. D'aller voir mon petit-fils. Tawi ko yahugol hiida e taaniraawo makko on. Ko ɗum ari e hakkil makko. J'ai changé d'avis. Wo après non, o changé avis. Parce que la situation qui prévalait, avec tout ce qu'on entendait à gauche et à droite, il y avait même un de vos confrères qui s'appelle Abdoulatif Gawal, qui se complaît à raconter des tas de choses. Wo ko o changuno avis yahugol ndaaroya taaniraawo makko on. Kanko non, ko woni ɗo, ɗo Bawuri, o waawaali wowlude ko fii honɗum o changani avis. Parce que ɗon anndi en fof, o yawno ko aéroport, ɓe yilti mo. Kanko non ɗo, o inni wo ɗum waɗaali. Tarda. Donc, an Bawuri, hiɗa anndi ko changin ma avis ko parce que a yiltaama. Ɓe autorisaali ma ya yaltu. Wo kanko ko refus vacances ɓe waɗani mo. C'est-à-dire ko vacances o faalno ƴettude, ɓe refusé. Ɗum no hersini. Ɗum no hersini yo wiyeteeɗo premier ministre, yo innu no yewde voyage, ara haa ko aéroport, ɓe yiltoo mo, o daro, ɓe lannditoo mo quelques mois après, ko honno ɗum ɗon feƴƴiri, ara ko yo daro, o inna wondema kanko ko vacances o ƴettunoo, ko ɗum ɓe sali. Ɓe refusan mo vacances ji ɗi. Ɗum hersinaaki. Min, honno e telande, min hinaa mi ministre. Mais si mi ƴettay vacances, si mi lanndike vacances ji ɗin fii yewgol ndaaroya taaniraawo on, mais ɗum ko avec plaisir. Ɗum ko plaisir. C'est-à-dire responsable, c'est-à-dire chef ɓe amen ɓen ko plaisir, ko plaisir ɓe jonnirta men ɗin congé ji ɗon. Yewgol ndaara taaniraawo mum. Hiɗa jibinana. Bo, c'est-à-dire bo ɓiɗɗo ma no heɓi ɓiɗɗo. Taaniraawo ma. C'est-à-dire yewgol ndaaroya on ɗon. Ɓe inna ma wondema hiɗa refusana ɗum ɗon. An premier ministre, hiɗa refusana yewgol argol ɗo ɗen France, ndaara taaniraawo ma. An daroɗaa e yeddugol sifa ɗum ɗon. Inna ko congé ji ɓe refusan ma. On anndi, si on innaama ko bandi wonduɗon, ko bandi wonɗon gollidude, on yedday. Kono onon tigi ɗon yewtude. Mahen tun. Inchallahu Rabbi, ça va aller. Par-ci, par-là, comme quoi il y avait d'autres programmes qui étaient attendus et que je partais pour ne plus revenir. Mais heureusement que je n'étais pas parti. Parce que sinon, ça allait encore leur donner du grain à moudre. Ay non ɗo, wo hari journaliste jo goo mo Gaawal. Mi anndaa ko honno Abdul Latif, mi anndaa. Wo hari on inni yalti wowli piiji buy. Inni hari Bawuri si yalti no artata. E piiji buy o wowli. Wo kanko non Bawuri ɗo non o wowli ɗo ko nin soyta. Nde yewtere ɗo. Hi, Allahu Akbar. Wo kono banni o yahaano. On anndi ɗo, o yejjiti fewndo ko o fokkiti ɗon, hari on tuma, on anndi oya massacre no waɗi, Zérékoré. On anndi hari ɓe yimɓe mayɓe Zérékoré fof, hari ɗum ɗon no feƴƴi. Ɓen ko le 1er décembre. Jooni non ɗo ko fin décembre, hari mo fokkiti fii wata o yiltito. Jooni non ɗo, o yeddii fof. O inni non ɗo wondema wo banni o yahaano, parce que haray no jonni yimɓe ɓen ko wowla. On anndi, haray non ɗo, ko wiiɗaa ɗo, ko non banni yiltitinoɗaa, banni a yahaano, a wowlaali ɗo goonga. Nde yewtere ɗo kadi ko ya anndu, c'est gardé pour toi. Parce que si tawi hawri men inni, si men inni on tigi tuuti, men yenni on tigi, men innata on tigi tuuti. Ko men innay tun jooni on tigi men marani mo. Men watta ɗon tarda. Donc, ce sont des rumeurs qui ne sont pas fondées et dans un certain sens, lorsque j'ai vu tout le faisceau de rumeurs par la suite, ah, j'ai dit, heureusement que je ne suis pas parti, parce qu'ils avaient préparé quelque chose. Yee, wo banno yaha no hari meɗen prépari goɗɗum. O yayoyi. Le combat politique dans ce pays se fait maintenant à travers des réseaux sociaux. Il y a des gens Jentee mo ɗoo non. Wo jooni combat politique on, wo ko ko réseaux sociaux wona waɗeede. Wo no woodi yimɓe, c'est-à-dire, jentitee mo. Qui ont des journalistes, entre guillemets, mercenaires, Jogiiɓe journaliste ɓe, entre guillemets. De manière régulière, conforter des positions de C'est-à-dire, wo no woodi yimɓe, ɗum ko woni wiide ko opposition on no jogii journaliste ɓe, ɗum ko sifa amen o woni e wiide journaliste ɓe, entre guillemets, wo hiɓe entretenude men. E Bawuri ɗo, a faljii ɗo. Si tawii a sikkii wondema menen ko men wonaaɓe yoɓeede, wallahi tu te trompes. Tu te trompes, mais beaucoup. Parce que menen o conviction mo men jogii ɗo, ɗum o alaa coggu, o alaa mo. Nous ne sommes pas des prostituées politiques. Nous avons des convictions. Bawuri, wallahi, tu te trompes, mais à gogo. Si tawi a sikki wondema menen ko men wonaaɓe yoɓeede fii immagol ɗo ɗen wowlani, menen ko men responsable ɓe. Menen ko Lagine men woni e défendude. Ce n'est pas une personne. Menen Sellu, min par exemple, ka an on, ko Sellu mi woni e défendre. Sellu non ko min hatongini e makko. Sifa an fof no andi ko kamɓe hatongini e Sellu. Parce que kanko, laawol makko ngol, ko ngol laawol menen men faalaa rewde. Hinaa laawi mon ɗin. Tura woña ɓoyla. Non, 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 non. Tarda, mahin. Certains alimenter des rumeurs qui déstabilisent, qui ne sont fondées sur absolument rien du tout. Voilà. Wo ko menen, meɗen alimentude rumeur ji ko fondaaki hay nokku. Ɗum ko menen ɓe o inni journaliste opposition o. C'est-à-dire meɗen alimentude o rumeur ji ɗi fondaaki hay nokku. Menen ko men woni e wolde kon fof ko ono, c'est-à-dire ko ko wonɗon waɗde. Rien n'a été inventé ici. Rien. C'est-à-dire, massacre on, ko onon organise tournoi Mamadi Doumbouya. Ɗum ko menen inventi ɗum. Ka ko menen naɓi on Zéro Corée. Ka ko menen naadi jamaa Wingi fof e stade wonaa ɗo e réformeede hay o gaynaali. Ko menen naadi plus de 500 personnes dans un stade mo anndanɗaa hoore ma ni ko issue de secours. C'est-à-dire o alaa issue de secours. Ko baafal gootal woodi. C'est-à-dire manque de responsabilité ji gouvernement on fof ƴetton ɗum waɗon e hoore opposition. Fii tun wondema onon hiɗon faalaa hannde laamu. Allons-y. D'ailleurs, même à l'heure actuelle, il y a une rumeur qui prospère. O déjà fewndo ni ɓe jogi, meɗen jogi kadi rumeur. Veut coûte que coûte qu'il y ait un premier ministre issu de la région pour qu'il y ait un soutien conditionné à la candidature éventuelle du président de la République. Wo fewndo kadi menen journaliste ɓe opposition o meɗen wiide wondema ko il faut un premier ministre, c'est-à-dire jeyaaɗo e région ngo pour soutenir, fii soutenugol Mamadi Doumbouya. Voilà. Je pense que les gens doivent aussi avancer. O sikki jama on no doit avancude e réflexion. Nous n'allons pas organiser les assises nationales. Nous n'allons pas demander à tirer les leçons du passé pour revenir à chaque fois avec les mêmes mécanismes. C'est-à-dire wo kamɓe ɓe organisaali assises ji nationales ɗin. Kamɓe ɓe moƴƴintini hakkunde Guinée en fof, han. Ɓee ɗoo kamɓe ɓe gaynino. Bawuri, kamɓe wo ɓe waɗino assises nationales, ɓe yewtino jamaa Lagine on fof nantondirino. Ko teddungal e mon, jente moƴƴa, bi bugurdu. Manteau du moins, pour dire, ah, il faut tel pour telle région pour soutenir. Ça, c'est le monde de Monsieur Alpha Condé. Et Monsieur Alpha Condé n'est plus le président de la République. Wo wi'ugol wondema ko il faut jeyaaɗo e o région ɗo fii wongol premier ministre, fii soutenugol président on. Wo ɗum ko e ngurndan Alpha Condé non. Ɗum hinaa fewndo ɗo ko Mamadi Doumbouya laami. Donc hinaa ɗum ɗin piiji ɗon ko yo ɓe feƴƴan ɗin. Yo yimɓe ɓen avance quoi. Anndi ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo fof no wowleede wondema Bawuri ɓe ittay mo, ɓe waɗa ton ɗen soosoojo jeyaaɗo Basse-Côte. Ko ɗum o woni e wiide ɗo, wo ko menen woni e fomantude on rumeur ɗon. Ma en tun laaɓay. Donc, il faut que les gens changent de mindset. Le changement de paradigme, ce n'est pas une chose évidente. Les gens vivent dans le passé tout en étant physiquement dans le présent. Et ce qui fait qu'ils sont en arrière-plan. Changeons de paradigme. Le général Mamadi Doumbouya, lorsqu'il a pris sa responsabilité le 5 septembre 2021, il n'a pas demandé la permission de qui que ce soit. Wo ko yimɓe ɓen change mentalité ji mun ɗi. No haɓɓiti wuura e 2025, hara kadi koye ngurndan ko feƴƴunoo kon wuurata. Ɗo ko opposition on woni e ɓarindaade. Wo ko yimɓe men change, opposition on change. Wo Mamadi Doumbouya, fewndo yaata le 5 septembre, o ƴetta laamu ngun, o waynaaki e gooto. Effectivement, ɓay an hiɗa hooli Mamadi Doumbouya yawno waynaaki e gooto, ƴetti laamu ngun. Jooni, ɓay o ƴetti laaminooɗo on, ko honto naɓi mo? Boy, ɓay an a inni wondema o waynanooki e gooto. Voilà. So o waynanooki e gooto, mo dono tun ƴettude lanɗo mo o yewi o ittoyi on, o jogitoo mo ton, mais hara o naɓiraali mo e nokku. Hara o yahaali o hiidi hay gooto. Mais ɓay o ƴettii mo ton, ko homɓe o yawnoo o hiidi? Mi lanndike ma Bawuri. Sinaa ɗum mi inna ma tarda. Oui ou non? Donc, et le processus politique engagé est un processus politique qui était mûrement réfléchi et qui correspond à la vision du général Mamadi Doumbouya. Et cette vision, c'est une Guinée où on ne fonctionne pas au gré des sentiments ethniques ou des sentiments régionaux. Mais je dois dire que c'est pas facile de changer les choses. Lorsque certains voulaient que nous soyons en 2025, certains, dans leur esprit, sont toujours en 2010. Oyi ɗo, oyi Premier Ministre. O leyɗo mo yewta fii yo Guinéenɓe ɓen waawu hiitude laawol ngol, nanee dey wo ko Premier Ministre. Himo ɓarindaade, ɗo ko Sellu woni e ɓarindaade. Wo woɓɓe ɓen, wo o leyɗe ɓe eto no ɓe changira mentalité ji maɓɓe ɗin, c'est-à-dire ko ɓe jooɗi kamɓe toujours, hiɓe sikkude ko e 2010 wona. Nanee dey, c'est-à-dire, oo ɗoo, mi nanno Bappa Jaamiw no inna, mi anndintina ɗum jamaa on. Fewndo o noma Premier Ministre, o yaltuno, Bappa Jaamiw yaltuno waɗi audio, inni wondema, miɗo tori Alla, Alla yo Bawuri fenna. Alla yo Bawuri heɓu goonga e an. Ko on du'a o waɗuno. Wo si tawi o heɓi goonga e an, haray Gine Mali. Si naa ɗum, ko ɗum woni o gaynataa few. C'est-à-dire, ko aaden jogiiɗo een. Awa hino ɗo yewtere Premier Ministre, wo ko Premier Ministre. Parce que min kan, menen kan naa o Premier Ministre amen. Ko Premier Ministre wo. Gouvernement mo laami on, ko ndaare ɗo, ko een. C'est-à-dire ko na pour ɗuma de, na pour réconcilier les Guinéens de. C'est pour semer la haine entre les gens. Mo sikkude non wondema marsi, annda ko yeeso fawi. Les choses ne vont pas revenir en arrière. Wo piiji ɗin yiltorta ɓaawo de. Aider le général Mamadi Doumbouya doivent, surtout s'ils sont en situation de responsabilité, avoir des résultats. Lorsqu'on a fait l'immersion, Wo ko ɓe yalti ɓe hayli e leydi ndin fow. Partout, dans les trois régions, E nder région ji ɗin tati fow. Il y a un sentiment général de satisfaction. Wo awa sentiment général de satisfaction no woodi e ko ɓe hayli e nder leydi ndin fow, ko yimɓe ɓen no welti. On nani jama Lagine, awa ko Bawuri yawno yiidi e mon Fuuta, awa o ɗum o woni e anndinde aduna on, wondema on fop mooɗon hiɗon weltino, onon hoɗirɓe heede ton ɓen. Hay si tawi non ko seeɗaaɓe yaltuno, awa fow no welti. Ko ɗum waɗi hannde taku, jakatu, tomate, basalle, c'est-à-dire nebban, kala ko faalaɗaa heɓude ñamaku, fop no satti. Kanko wo hiɗon woni satisfait. C'est-à-dire, on alaa fayda hay no hooriron, on alaa hay no wuuriron. Jooni kamɓe, wo ɓay ɓe yehi, ɓe yari, c'est-à-dire ɓe yarni on nduggu haa on haari tew, woɓɓe e mon nawni. Jooni kamɓe on woni satisfait. O parce que kamɓe ko ɗum ɓe yiyoyi, ko on bilan ɗon ɓe heɓi, c'est-à-dire positif. E ko ɓe yehi ɓe waɗi immersion, tournée wi campagne fii Mamadi Doumbouya. Bawuri bi Bougourde. Mi yiltito ɗon e men. Voilà, tokkitoɗen ɗon toujours. Ce sentiment général de satisfaction ne veut pas dire que tout ce qui devrait être fait est fait, mais l'action engagée. Wo naafi wondema fow woni satisfait. Wo naafi on fow on weltike, woni satisfait, ça veut dire que ko ɓe faalaa waɗde kon fow waɗaama. Ko doit waɗeede kon fow waɗaama. Wo dey na ɗum o inni. Ɗum ɗon on, voilà, o wolaali ɗum ɗon. Voilà. Ɗon kadi feƴƴen, ƴettanen, jaɓanen mo ɗum ɗon. Et la mission du gouvernement, c'est de concrétiser cette confiance, voilà, cet espoir pour que demain soit encore nettement meilleur. Gouvernement on, objectif maɓɓe on ko concrétisugol on satisfaction mon ɗon, fii yo janngo mon on kadi ɓurtu moƴƴude. Et ce que les gens doivent savoir également, ma logique Jente moƴƴa. et ma conviction politique convergent parfaitement avec la logique et la conviction du président de la République. C'est-à-dire, il faut jamaa on annda logique makko on kanko, Bah Oury. C'est-à-dire, kañum e logique, ɗum on, conviction makko on politique, e conviction politique Mamadi Doumbouya on, ɗum ɗon koko yaadi. C'est-à-dire, hari min mi anndaa Mamadi Doumbouya ko politicien jo. Oy non ɗo, ɗo ɓe fof ɓe woni politicien. Voilà. Kanko ko ɗum o wowli ɗo de, ina mi wowli. Kamɓe fof, c'est-à-dire ko conviction ji gooti ɓe jogii, ko vision politique gooto ɓe jogii. Ko ɗum o faalaa en anndinde ɗo. Donc, haray ɗum ɗo ko teddungal e men. C'est-à-dire, min mi sikkuno ɗum ko Bah Oury woni politicien jo on. Mamadi Doumbouya ko soldaajo. Hari min ko ɗum min mi sikki. Jooni kanko tigi o anndini en ɗo, kamɓe on, c'est-à-dire ɓe fof ko ɓe militaire. Ɓay naa ɓe politicien hannde kadi, ko ɓe fof ko ɓe militaire. Parce que ko ɓe woni e waɗde kon, ko kuuɗe, c'est-à-dire hay militaire jo duwaaka waɗde. Parce que un militaire bien formé ne peut pas massacrer son peuple. Voilà. C'est une fusion de deux dynamiques qui, par le temps, se sont retrouvées. Wo ko fusion moolanaaɗo woni hakkunde makko kanko Premier ministre on e président de la République maɓɓe on. C'est-à-dire ko fusion moolanaaɗo wo ko ɗum ɗon ɗen e nder tan on no woni e yaarde non yehi han yiitidi. E Guinée ɓi golle. Fusion wi moolanaa ngi hiitidi. Ko wowlata ɗum ɗon, Mori Konde tawi no jooɗi ko salle, caméraji ɗi yehi e Mori Konde, tawi mo mowlude hunduko. Ngo anndi tun si goɗɗo nani ko haawini, jooni non haray mo hersani mo, hay mo waɗani quoi. Ko so wayno tun caméra no fixiri Mori Konde non, e ko Baawu hawrondire ko Baawuri wonno wolde fewndo ɗon kon. Tawi no yaltiti e kene wondema kanko tigi mo hersani mo. Parce que mo reeni ko woni e etaade ɗon kon, ete no wowla, c'est-à-dire ɗum ɗon fof ko tarda. Et je dois dire, pour ceux qui ont oublié, que j'avais dit bien avant le 5 septembre 2021 qu'il y aura une transition. Voilà. Wo, jama on yejjiti wo ado coup d'état on waɗde, c'est-à-dire kanko Baawuri ko wiino ko transition waɗay. Anndi Baawuri ko wiiɗo o yaalɗo ɗen ado coup d'état on waɗde. Ko annda ko ɗum non o ɗono wiide. C'est-à-dire ado coup d'état on waɗde. Kanko o wii hari o yetike jama on wondema transition waɗay. Jooni Baawuri an a wiino Mamadi Doumbouya waynaaki hay gooto. Mais kono an hiɗa annduno transition waɗay. Pourtant a wiino Mamadi Doumbouya waynaaki hay gooto. Anndi ɗo kadi ko tarda, parce que si Mamadi Doumbouya no annduno wondema hay gooto wonanaamo, ɗa sikkude o waɗayno coup d'état. Si mi innima wondema toi-même tu te contredis, c'est-à-dire a yedday lan. Mais ɗo ko an woni e wowlude, min mi firana jama on, mi serkitana jama on, jama on nana faama. Machallah. Et cette transition est là aujourd'hui. Et ce que nous sommes en train de faire comme programme, ce n'est pas quelque chose qui nous vient, disons, de l'extérieur, c'est-à-dire que quelque chose que des gens ont rédigé pour dire c'est ça et ça. C'est notre conviction. Voilà, anndi ɗo mo waɗde allusion e ko yimɓe woni e wiide ko France woni e guidude ɓe. C'est-à-dire no woodi woɓɓe goo wonɓe ko yaasi wonɓe e guidude. C'est-à-dire, comme no innira France no soutenu ɓe non, wo mo anndinde ɓe ɗo, no ɗum ɗo hinaa goɗɗo goo ari dey e guidugol ɓe. Ko kamɓe tigi, ko conviction ji maɓɓe ɗin non. Bah Oury woni no militaire, ko force spéciale. Bah Oury ko force spéciale dey, ko fusion ɓe jogii, moolanaaɗo. Wata gooto fijir ɗum. Ɗum non na sama kala dey. Voilà, gooto alaa ɓe tindinde ko waɗetee kon. Mi inni on nde yewtere makko ɗo yonay mo. Nde yewtere ɗo, wallahi billahi, si tawno hara nun hiɗen yewtayno téléphone, an Bah Oury, si ɗen enen ɗiɗo ɗen yewtayno, wallahi a wattano nde yewtere maa ɗo. Intime depuis des années et des années. Donc, le couple, président de la République, Premier ministre, dans le contexte actuel, c'est un couple unique et un. Eyyo, eyyo. Wo ko yo jamaa on fow anndu. C'est-à-dire, o couple président de la République, premier ministre, ko couple unique et un. C'est-à-dire, ko couple gooto. C'est-à-dire, ko peera ɓe waɗi. Nanen ko fusion. Jooni non, ko union. C'est-à-dire, ko peera. Kamɓe ɗiɗo ko dewgal ɓe haɓɓi. Ko il faut jamaa on annda ɗum. Hinaa wi'ugol dey ko sama kala dey. Ko ɓay yimɓe ɓen no wi'ude o changete neeɓata. Jooni mo anndinde ɗo yimɓe ɓen, kanko e Mamadi Doumbouya ko dewgal sunna e farilla woni hakkunde maɓɓe. Si tawi goɗɗo no tanƴini kanko Bah Oury o serta e Mamadi Doumbouya, ngal dewgal ɗo ɓe waawataa ngal bonnude. Ko fusion, union unique et un et indivisible. Ɗum ɗon ko min ɓeyditi nder ton. Parce que ko ɗum signifie, ko ɗum firi. Mi firanay on han faamon, inchallahu rabbi. May yo Bah Oury, may. Notre objectif Objectif maɓɓe on. Transcrire dans la réalité les fondements qui sont dans le cadre de la vision politiquement exprimée par le président de la République et concrètement réalisée avec le Premier ministre et le gouvernement. Voilà. C'est-à-dire, objectif maɓɓe on, c'est-à-dire, kala ko président de la République on faala, kala ko exprimi, kanko premier ministre on o réalisa ɗum ɗon. C'est-à-dire, ko no way wa hakkunde debbo e gorko. Ko moodi an yamirimmi kon fop, si Allahu on jaɓi, ɓay ko ɗum Alla daali, ko ɗum Alla faala, min mi hunnay. Ko ɗum o wowli ɗo. Mi firanay on haa laaɓa pos. Kanko Bah Oury, hannde kadi, ko yo on anndu ko e dewgal o woni. Si tawii onon ɓe Pita ɓen, ɓe Fuuta Jaloo ɓen, on anndaano ko e dewgal o woni, ɗo ɗen ko Bappa Jaamiw heɓi goonga. Bappa Jaamiw heɓi goonga few. Bappa Jaamiw, a wiino Alla wata Bah Oury heɓu goonga e maa. Awa Bah Oury heɓi goonga e maa. A faami? Non, pardon. A wiino Alla yo Bah Oury fenne, Alla yo Bah Oury fenne. C'est-à-dire, ɓay an a anndi, an hiɗa fellitunoo gaynata, jooni non a heɓi goonga e makko. Ɗo on laaɓi pos. Jaka ko dewgal yo Bappa Jaamiw. Jaka ko dewgal. Ɗo laaɓi poy. Kanko tigi wowli ko fusion unique, union unique et indivisible. C'est-à-dire hay gooto waawataa bonnude ɗum ɗon. Onon wonɓe wiide premier ministre addoyte Basse-Kotto, ko yo on anndu ɗum dey, ko teddungal e mon. Et puis non kanko ko inni, ko moodi makko wii kon, ɗum ɗon ɗen o hunnay. Parce que dewgal makko ngal no waywa hakkunde gorko e debbo. C'est-à-dire ko wo ko président de la République on exprimi wo, wo kanko on ko ɗum ɗon o réalisata. C'est-à-dire il va tout faire ko fii yo ɗum ɗon wonu. Voilà. Haray ko ɗum woni golle makko ɗen. C'est-à-dire ko Bernard Goumou e Mohamed Béavogui waɗano kon fow, kanko on o waɗay. Parce que dewgal makko ngal, ngal bonataa few. Parce que o daranto ngal. Ngal ɗo dewgal, ngal darante parce que koko Alla hoddiri. C'est-à-dire, hinaa wi'ugol wondema dey ko par hasard ɓe yiidiri. Ɗum ɗon kadi on nanay. Soit clair. Nous sommes un attelage qui constitue le socle avec lequel la transformation de la République de Guinée va se faire. Maintenant, les élections, c'est une étape importante. Mais la fusion du couple président de la République et Premier ministre, dans le contexte historique actuel, n'est pas quelque chose, disons, le fruit du hasard. c'est une unicité et nous allons poursuivre dans cette voie. Dewgal ngal bonata. Je ne suis pas, par nature, quelqu'un qui extériorise son enthousiasme, mais je le fais et j'agis. Kanko, c'est-à-dire, ina o yimɓe cowtotooɓe holla welo welo. Kanko, c'est-à-dire, ko kuuɗe ɗen o hollata, ko ɗum o faala en hollude ɗo. Kanko o gollay. C'est-à-dire ko Mamadi Doumbouya wii kon, ɗum ɗon firtataako, o waɗay. La meilleure campagne qu'on peut faire pour le président de la République, c'est d'abord d'avoir des résultats, de le faire savoir, de le montrer, et que par ce biais, les uns et les autres en soient convaincus. Et c'est ça qui est l'œuvre, et c'est ça qui crée un espoir au niveau de la population guinéenne. Machallah, machallah, Bawuri. Machallah, Bawuri. Espoir on woni espoir yu moolanaangi. C'est-à-dire ko yo wakkile, golle. C'est-à-dire kanko ko inni ko fijirta dewgal makko ngal. Ɗum ɗon on kala Guinéenjo yo maru ɗum ɗon annda. Menen ko men inni, si tawno hara nun hiɗen yewtayno téléphone. Na sama kala, ça je ne vous mens pas, hein. Ko goonga mi woni on e yewtude. Min e Bawuri si miɗen yewtayno téléphone, nde yewtere makko ɗo wattande. Ça je vous le garantis. O waɗataano nde yewtere makko ɗo. Mais ɓay o acci ko woni wo, ko ɗum waɗi noon si mi inni no woodi toraaje waɗaade, sadakaaje ittaaɗe, c'est-à-dire il fallait ɗum ɗo fof waɗa. Si ɗum ɗo kadi waɗaano, harayno, c'est-à-dire harayno Allah jaɓaali. Parce que o crimineljo, boucherjo wonɗo ko palais, wonɗo suuɗiiɗo, mi anndaa kaasa, mo woni e defandude ɗo, mo inni mo jombindiri ɗo, dewgal ngal gooto waawataa bonnitude. C'est-à-dire ko hay Allah waawataa ngal bonnude, ko ɗum woni hay Allah waawataa ngal bonnude, parce que kamɓe ɗum ɗo na par hasard. Ɗo ɗi ko ɓe yiidi ɗo, ko ɓe waɗi o fusion ɗo unique, ngal dewgal ngal firtotaako ɗo, ɗum ɗo na hasard o. Donc, awa haray non ko yo jamaa on anndu, on mo woni e defandude ɗon. Hannde Afrique fof no wiide mo ko boucherjo, kanko woni boucherjo on Conakry. Hannde an Bawuri, c'est-à-dire hiɗa wowlude wondema an, c'est-à-dire a hunnay kala ko Mamadi Doumbouya faalaa kon. Kala ko o wii kon woni koddoriye. C'est-à-dire ɗum ɗon ko waɗetee ɗum. Ça, c'est l'objectif. Bravo. A heɓii ganndal. An on ganndal maa ngal moƴƴi. Parce que menen men sikkuno nun, c'est-à-dire an a wonnooɗo défenseur de droits de l'homme. Men sikkuno. A daraninooɗo Alpha Condé, ko ndiyan hewtanta wuppoowo. A daraninooɗo Dadis Camara, ko ndiyan hewtanta wuppoowo. Hannde a darike ɗo, a inni hiɗa haɓɓi dewgal ngal firtotaako. Machallah, machallah. Bravo. Espoir, on doit l'entretenir, on doit l'enrichir, on doit l'impulser pour que ça devienne de manière effective une réalité sociologique qui pourrait aller au-delà des hommes et des femmes d'aujourd'hui qui sont en situation de responsabilité. Voilà. Parce que fondamentalement, c'est la transformation de ce pays pour plus de bonheur, pour plus de stabilité, pour une société moderne. C'est cela que nous ambitionnons. Et dans le cadre de tout ce qui va aller dans cette direction, le couple reste à la barre. Voilà. Merci. Ɗo ina min wowli dey, ko kanko o couple on, hiɓe ɗon, ko barre. Kamɓe ɗiɗo, ɓe sertata. Ko dewgal ngal, ko kanko tigi wowli, hina min. Alaa wawɗo mo sendude e Mamadi Doumbouya. Mi anndaa non ko hombo e maɓɓe woni mo debbo on e gorko on. Mais kono goɗɗo waawataa sendude ɓe. Voilà. Min non ko mi sikki ɓay ko kanko woni président on, ko kanko woni gorko on. Ministrejo on woni debbo on. Ko non waata wonirde. Parce que kanko tigi inni ko koddoriye président de la République on. O inni dey wo ko président de la République. Bawuri yejjiti haa jooni élection waɗaaka. Ko coup d'état waɗano oɗo ƴetti. Bawuri kanko o gaynino réconciliude Guinéeɓe ɓen fof. Kanko o gaynino organisude élection. O lamminino Mamadi Doumbouya moodi makko. Ko non woniri dey. Parce que ko kanko inni o couple ɗo goɗɗo waata mo bonnude. Donc si tawi goɗɗo no waawi changude ɗo yewtere ma ɗum yiltindira waɗa tura woña ɓoyla, ɗum ko kamɓe ton. Menen ko men andi ko ko ɓe wii kon men relatata ɗo jamaa on fof nana, men fensita. comme c'est dit, no yimɓe ɓen fof faamira kadi. Parce que ko objectif on non. Voilà. Donc, haray musiɓɓe am, mi yiltito juste, mi gaynito. Merci. Voilà, musiɓɓe am, toujours ko Ilo et la diaspora africaine, ko jeudi 6 mars ɗo 2025. Haray on accee hakke message ji ɗin ɗuuɗi hannde. Voilà, parce que yewtere nden no ɗuuɗi. Mi waawataa nde fijinde ɗo fow. Mais seulement, ko on anndu o lanndano e piiji buy. C'est-à-dire, kanko Bah Oury, c'est-à-dire, sariyaaji ko woodunoo kon fof, kanko yejjitiino ɗum ɗon. Kamɓe haa jooni, kono ɓe faalira. Si ɓe faalaa ɓeyna ko e transition wona, si ɓe faalaa ɓeyna ko e refondation wona, si ɓe faalaa ɓeyna e élection waɗataa nde kadi. Kamɓe on ɓe jogii pouvoir on. E hannde kadi, la Guinée ko vision ngo jogii. Kono ɓe faalira ɓe woni waɗirde. Donc, haray ɓe lanndino mo seeɗa ko yeeyi fii droit de l'homme. C'est-à-dire, mi ndaara tun seeɗa si tawi en waaway feƴƴinde gokkun ni. Comme ça, après, je termine. Aux autorités des situations qui sont instrumentalisées par ailleurs. Je ne dis pas que c'est le cas, puisque les enquêtes se poursuivent, mais c'est pour dire que nous devons faire preuve de prudence et de sérénité dans les jugements hâtifs. La question du respect des droits de l'homme à l'heure actuelle, dans un environnement troublé, il ne faut plus réfléchir avec les mécanismes d'il y a 30 ans. En d'autres termes, en disant que dès qu'il y a une violation des droits de l'homme, l'État est responsable. C'est-à-dire, ɗo ko faala anndinde jama on, ko ari ɗum ɗon mi feƴƴini ko seeɗa ni nan ɗon. C'est-à-dire, ko woɓɓe no waawi instrumentaliser situation, sifa ko Foniké Menguè Billo Bah heɓi kon, c'est-à-dire hara ko ɓe ndaaru no ɓe fallira gouvernement on. Hara ko waɗa ɗum fii yo gouvernement on heɓu innde bonde. Ɗo, c'est-à-dire que hannde kadi wo hinaa yo yimɓe ɓen miijo comme no, c'est-à-dire, no sariyaaji ɗin wonirayno non vers les années, c'est-à-dire heɓi 30 ans. Jooni hannde kadi ko yimɓe anndu ɗum ɗon feƴƴi. Wi'ugol wondema huunde waɗi tun ko gouvernement o woni responsable. Wo ɗum ɗon hannde kadi ɗum alaa. Gouvernement o waawataa contrôlude fof. C'est-à-dire ko ɗum o faala anndinde ɗo jama on. Hinaa kamɓe woni responsable si ɓee ɗo nanngaama. Voilà. L'État n'a plus le monopole de la violence dans la plupart des États, surtout dans notre région. L'État n'a plus le monopole de tout ce qui est, par le passé, du domaine exclusivement régalien de l'État. D'où la nécessité absolue, avant de raconter quoi que ce soit, il faut procéder à des enquêtes approfondies pour situer les responsabilités. Je dis et je réitère que le gouvernement de la République de Guinée, le CNRD, n'a aucun intérêt de ternir tout ce qui a été fait depuis le 5 septembre 2021. Wo ɗo ɗen en haalay ɗo parce que no juuti quoi, mi tangan o lanni. Sabu an nun en waawayno décortiquer fof, mais kono malheureusement le temps est chose, ɓay kanko Bah Oury mo sikkude menen men yoɓete, menen men alaa temps. Ko woni ko parce que meɗen faala yo jamaa Lagine on faamu, ko ɗum waɗi si tawi hawri ñande fini weeti o, men immoto, men felsitana jamaa on ko woni e feƴƴude kon. Men décortiqua kadi sifa wano ɗe yewtereeji maɓɓe nii ɗen. Haray non hinaa fii njoddi. Ko parce que ko Gine men jeyaa, te meɗen reeni ko wonɗon waɗde kon hinaa ko haani. Ko ɗum woni men waɗinde ɗum ɗo. Voilà. Si tawi on sikki ko fii goɗɗo, on falji. Parce que le combat continue. Han ñande goonga ñiiɓi. Ah, inchallah rabbi. Haray non, kanko wo gouvernement on, CNRD on, ɓe alaa aucun intérêt fii gila le 5 septembre, gila ko mi anndaa juillet, mi anndaa honde tuma ko feƴƴi kon, gila Foniké Menguè nanngaa ko feƴƴi kon. Kadi ɓe alaa kamɓe intérêt waɗugol ɗin piiji. Jooni, 4 heures du matin, ɓe ari, ɓe naatiri ko toolje. Ɓe yehi, ɓe ƴetti Monsieur Abdoul Sacko. Ɓe naɓi mo. Haa jooni nii ɓe haalanaali en ko homɓe waɗi ɗum. Ko hombo mari ngal cuucal argol hay bandiiji ɗin rewgol ko damal maa, ɓe suusataa arde ɓe bonna. C'est-à-dire hara hiɓe felliti goɗɗo no waawi ɓe nanngude. Ɓe waawataa ɗum. No ɓe waawirta waɗirde woo, ɓe waɗay, mais kono hinaa argol bonna. Ɓe waawi arde ɓe diwa mur on. Ɓe waawi arde ɓe ndaara no ɓe heɓira yolnde ko ɓe wujjira ɓe naata. Mais kono argol inna no bonnude baafe maa ɗen, ɓe ronka, ɓe yaha ɓe ƴawra ko toolje, ɓe naatira ton. Ɗum ɗon ɗen ko gouvernement on tun waawi imminde kaguleeɓe ko yaha waɗa sifa ɗen golle ɗon. Bah Oury no anndi, hein? Il connaît très bien. Kanko ko inni wo ɓe alaa intérêt waɗugol ɗum, bonnugol innde gouvernement on. No woodi ton ko o inni wondema déjà fewndo Foniké Menguè nangete e ɗum, wo hari déjà kamɓe ɓe ɓadike, kamɓe communauté internationale on, hari francophonie on, hari ɓe moƴƴini fayda. Hari hewti fayda ko ɓe régli. Wo si sifa ɗum ɗon kadi waɗi han kadi yiltiti kadi piiji ɗin. Donc, on anndi, mi haalani on wondema, c'est-à-dire, leydi fow leydi waawataa hannde wi'ugol wondema kañum wuuray kañum tun, c'est-à-dire, géray kañum tun, gouvernay kañum tun, sans la communauté internationale, marsataa. Hannde non la Guinée, communauté internationale on hino waɗi croix e men. Fii honɗum? Parce que liberté alaa ko men, droit humain alaa kay respecteede, c'est-à-dire, média alaa. Kanko Bah Oury, wo ɓe alaa intérêt, gouvernement alaa intérêt ko woni e feƴƴude kon. C'est-à-dire, sifa wano Foniké Menguè nangirani haa jooni, fus waɗaali. Sifa o massacre waɗɗo 1er décembre, Nzérékoré. C'est-à-dire, ɗum ɗo fof ko e kanko tawi kanko woni premier ministre on. C'est-à-dire, ko Habib Marouane nanga. Naane mi nani mo inna, banni o yahaano fin d'année on. C'est-à-dire, hari on tumaati Aliou Ba nangaaka. Jooni Aliou Ba kadi nangaama. Kanko tigi o yiide Aliou Ba no nangira non ko injuste. Ɗum ɗo fof waɗaali han o yalti o wowli. A anndi ɗum ɗo fof o wowli, mi nanaali mo wowla fii ko Aliou Ba nangaa ko. C'est-à-dire, mo wawno wiide, awa au moins kanko wonaa d'accord e ɗum ɗon. Mais kono kanko ko o inni en ɗo, ko dewgal makko ngal, kala ko moodi makko wii ko ɗum o waɗata. Ɗum ɗon on o haalani en ɗum ɗon laaɓi pos. Voilà. Si ɓe faalaa yo ɓe nanngu Aliou Ba, si ɓe faalaa yo ɓe nanngu Marouane, si ɓe faalaa yo ɓe nanngu Ceerno Mamadou Ba Pita, si ɓe faalaa yo ɓe nanngu mo ɓe nanngi wo, ce qui est sûr ko moodi makko wii kon, ɗum ɗon laatoto e nder leydi la Guinée ndin. Ɗum ko objectif maɓɓe on non. Teddungal e jamaa la Guinée fuu. Jooni haray, ko honno kanko wiyata CNRD on, gouvernement on alaa intérêt yo ɗii piiji ɗo feƴƴu? Si tawi ɓe alaa intérêt e ɗii piiji ɗo feƴƴu, parce que si ɓe ɗo ɗii piiji ɗo feƴƴi moƴƴanaa leydi men ndin, jooni ko honno kamɓe ɓe wonirta ɗon hara ɓe démissionnaali? Ɗii piiji ɗo fof no feƴƴude. Kaa ɓe sikkude enen kan en alaa hakkil? Kaa ɓe sikkude enen kan ɓe alaa e ñaamude geenaari, alaa e ñaamude mbuuɗi ko hawtaa kon? Enen en alaa hakkil. Kamɓe ko ɓay ɓe mari hakkil waɗi si ɓe ñaamude mbuuɗi ko hawtaa kon. Parce que hinaa golle won ɗon. Ko ñaamugol mbuuɗi hawtaaɗi. Njoddi ko wona ɗon yoɓeede kon, o alaa e gollande leydi ndin. Ko hoore mon won ɗon gollande. Bah Oury, ko hoore mon won ɗon gollande. Gollal ngol la Guinée, hinaa gollal ngol lanɗo on. Menen men sikkuno, onon ministre ɓe ɓen fow, hinaa dewle naɓi on. Ko fii gollal ngol leydi mon ndin. Hannde an Bah Oury a yaltiti a anndini aduna Allah on fow an ko e dewgal wonɗaa. Non, c'est extraordinaire. Min mi anndi jaka. Jaka si la Guinée ɓantoto, hinaa sifa mon wonata yeeso. Banni Mamadi Doumbouya hewtinno en ɗo. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Kala cadre ɓe wawɓe sifa moɗon fof, si no heddi ko parti am min mo mi woni UFDG, Allah yaltin ɓe. Kala heddiiɗo wawɗo sifa no wawɗon, kala heddiiɗo ton, mi torike Allah, mi fattike Allah, yo Allah yaltin on tigi. Parce que menen, si laamu ngun no hendeede, ñande laamu ngun hendete yo taw hara sifa ɓeeɗo fof alaa e nder UFDG. Wallahi billahi taala, miɗo tori ɗum Joomiraaɗo on. Si heddotaako hay bajjo wata gooto heddo. Président Cellou Dalein Diallo yoni. So o immike o darike, hannde la Guinée en anndindiri. Yimɓe jogiiɓe dimu dans tous les quatre régions, ɓen ɗon ɓe gouvernay la Guinée. Ah, hannde non, woɓɓe no soka maison centrale. Ɓen ko mokobaaɓe leydi ndin non. Ko mokobaaɓe leydi ndin soka. On nani? Ko teddungal e mon. Onon duwaaɓe sokeede ɓen fof, ko onon woni e gouvernude hannde. Onon e ɗe dewle mon. Parce que ko e dewle won ɗon. Mais ça va finir, inchallahu rabbi. Musidɓe am, message ji ɗi juuti, miɗo yaafini. Haray en e saay jarooji ɗi. Jam e kisee meɗen.